Gimana ini acaranya buat ngelawan Ateng? Udah kehabisan cara gua. Jangan sampai hingga waktu perpisahan tiba dan semua yang tersisa hanyalah air mata. Hei, sini lu duduk lah, adem lah. Ya, sini dah. Aduh. Siang-siang kayak kacamata bae nih. Lah emang ciri khas gua kan begini. Gua kira jereng. Set lu jereng. Jereng yang rambutnya mohak. Parah itu mah jelek bener. Iya yang motor smash. Buset. Woi, lu siang malam main sama gua mulu, emang kagak punya cewek lu? Cewek mah ada gua. Itu kali yang kemarin yang palanya kaleng. Orang-orangan sawah. Buset deh. Aduh. Gua mah kagak percaya muka kayak lu punya cewek. Ya. CS mau. Nih besok ikut gua dah. Mana? Ke rumah cewek. Iya lu pacaran gua jadi dapat nyamuk. Di kagak, ini mah dia ada temennya cakep. Wah, Serius. bisa kali ngombe. Buset deh, sel mau dia mah. Yang penting mah itunya aja. Iya, ujungnya basahin dikit. Iya. Kurang ini beli garam. Nyari kemana lagi nih? Woi, si kecil lu pada pacaran aja lu. Emang apa sih, Bang? Sing aja lu belum lempeng. Duit, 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 Kagak ada, Bang. duit. Kagak ada. Ada gua gebukin nih. Duit. Nih, cuma ini doang. Nah, itu kan. Gini kan lu aman pacaran sini. Siapa no? Malak-malakin di sini. Gak tahuan gua apa. Gua gebukin kuat tai muda lu. Kayaknya orang baru lu ya. Baru ngeliat gua. Gua anak baru di sini. Lah, kok lu nyolot? Gua senang. Duel aja lo sama gua. Sini Lomba doang lu lu maju. serem. Kayak kuburan baru. Pakai segala, pakai rantai. Maju lu sini. Macem-macem sama gua lu. Lu kagak kenal gua? Ampun bang, sakti juga lu bang. Aduh, Kenalin gua nih, ampun bang, ampun bang. Togar Fernandes. Buset, nama lu kayak orang Meksiko bang. Sakit banget bang, udah. Aduh ampun bang. Aduh. Ampun bang. Angkat gue jadi murid tuh. Aduh, rahang gua sampai otek ini. Ampun, ampun, ampun. Ogah lah. Berat gua ngangkat lu. Kayak gentong air. Serius bang ini bang. Gue pengen buat jadi anak buah lu ini. Boleh lu jadi anak buah gua. Tapi ada syaratnya. Kayak ngelamar kerja bang, pakai syarat segala. Aduh, syaratnya apa anda bang? Gue penuhin dah. No, ada bocah berdua. Lu palak. Pengen tahu. Lu berani kagak? Oke bang, siap. Nih lu lihat kemampuan gua. Nonton gua palakin no dia. Ntar malam sama cewek ada motor nggak? Ada motor mah gua. Bensinnya? Woi, Nih, di sini. Oh iya, buset. Itu gede banget kayak toren. Toren penguin. Yang isinya air. Iya itu gobios banget bocah ini. Ada apa bang? Buset, lu pakai kupluk lu. Kayak pila yang ada cabe-cabeannya. Gua tabok, ganteng lu. Buset mau nabok gua sikut cepirit bening lu. Pakai bercanda sama gua lagi lu. Kenalin nih gua, preman pasar malam. Kalau siang tutup, gua benah. Buset preman pasar malam. Adanya seminggu sekali. Sisanya nganggur ya. Duit, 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 duit. Buset, pakai dilongok, lu kira gua kucing garong. Kita dipalakin. Hah? Gimana sih? Punya duit nggak? Ada nih goceng. Belum dirokok bae. Udah biarin dah, kasih aja daripada kita kagak aman. Ya biar preman kayak gitu. Gede. Gede, serem banget ini kelihatannya serem. Gede juga gede air. Lu berani nggak sama dia? Lu berani nggak? Kalau lu takut ya gue takut. Lu kan goceng mau? Ih, mau kali gue. Ya kasih. Ini itu kasih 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 kasih. Goceng. Iya goceng. Kalau diambil berarti preman receh ini mah. Ya, sayang banget tuh. Lu apa gue yang ngasih? Dulu aja. Nih udah. Gua beli garam. Kembalin, kembalin apa? Lu kira supermarket ada kembaliannya? Kembalin gue beli permen. Biarin udah, biarin gua ada di rumah masih ada. Ntar gua beli permen sugus. Ada we lagi yang dikata. Nih, goceng gua ambil. 2,5%-nya buat zakat. Lu inget tuh ya nama gua. Bohong kembung lu. Ya udah. Sial banget ah, duit goceng-gocengnya malah mau beli buat beli rokok. Palakin kitanya. Gua mah kasihan aja kalau mau gua lawan mah abis dia spirit bening. Dia kagak tahu kita kali ya. Kagak tahu. Yang megang kampung kosong siapa? Ya makanya. Iya. Orang paling kenal sama nama kita doang ini kan. Ya, iya. Mana ya bentuknya ya Apa kayak apanya? kayak ini rosbak material. Buset deh. Yang kagak ada pintu sama palanya. Yang bensinnya di jerigen. Gue mah nggak enak aja, namanya juga preman pasar malam. Iya. Kerjanya sehari doang. Kesininya mah libur. Libur. Paling dapat satu lapak 2.000. Iya. Aduh, Biarin. udah biarin dah. Kita gua gebukin dia di organ. Kita cari tuh orang begitu tuh. Gimana ketemu sikat. Ya, besok nonton organ gua gebukin. Iya. Pokoknya gua mau ketemu di organ abis. Iya. Siap. Dapet nih gua. Bos Pati seneng nih. Dapet goceng buat beli Orson. Boleh nggak nih gua jadi murid lu, Bang? Oke juga lu. Boleh dah lu. Lu jadi anak buah gua. Bang, bantuin gua ke kampungan gua. Gua mau balas dendam. Nih gua gemuk, bengkak ini Bang, gua digebukin. Bukan karena makan mulu. Mendingan bantuin gua. Gua udah empet banget ngeliat dia. Dia udah kayak jagoan Bang di sono. Boleh. Gua bantuin lo. Gua pengen tahu tuh orangnya. Ayo Bang, orangnya emang kecil, kumisnya sepageran. Buset. Ayo, Ayo, berangkat. ayo.